sobat sendu senja semuanya. Apa kabar nih kalian semua di tahun yang baru ini? Maaf nih, Mimin udah jarang upload. Kesibukan gitu deh. Semoga di tahun 2022 kalian mendapat keberkahan, limpahan rezeki yang tidak terduga-duga, dan kesehatan yang mendapat jodoh dikasih jodoh. Dan yang paling penting bisa bahagiain kedua orang tua. Amin. Kali ini kita akan coba bahas band-band metal Indonesia terbaik, terpopuler, terkenal, terganteng, tersangar, tercadas yang ada di belantika musik Indonesia. Check this out. Musik metal merupakan salah satu genre musik yang populer. Musik metal atau heavy metal banyak digemari terutama oleh kalangan pecinta musik underground dan musik indie. Di Indonesia, keberadaan musik metal sudah berkembang dengan banyaknya grup band metal Indonesia yang populer. Beberapa band metal terbaik Indonesia juga banyak menghasilkan kumpulan lagu metal Indonesia terbaik dan terpopuler. Musik heavy metal memiliki beberapa ciri dan karakteristik mulai dari distorsi gitar yang kuat, nada musik yang cadas, solo gitar panjang, ketukan drum cepat, serta lirik-lirik lagu yang keras, gelap, dan bahkan brutal. Selain itu, nama band metal biasanya cenderung keras dan seram disertai logo-logo yang khas. Berikut ini 6 band metal terbaik, terkenal, terkeren, terpopuler di Indonesia. 1. Burger Kill. Burger Kill menjadi salah satu band metalcore Indonesia terpopuler. Band ini berasal dari kota Bandung, Jawa Barat. Mengusung aliran metalcore dan hardcore, Burger Kill juga jadi salah satu band indie Indonesia terbaik saat ini. Personilnya terdiri dari Vicky, Ebens, Andris, Agung, dan Ramdan. Lagu-lagu metal terbaik yang dinyanyikan oleh Burger Kill misalnya itu Under the Scar, Shadow of Sorrow, dan House of Greed. Dua, Siksa Kubur. Siksa Kubur merupakan band death metal populer asal Jakarta. Band ini sudah aktif sejak medio 1996 dan jadi salah satu band metal terkenal di Indonesia. Siksa Kubur telah merilis beberapa album metal populer, di mana judul lagu-lagu metal terbaik dari band ini antara lain adalah Merah, Hitam, Hijau. Parade Luka, Kesan Kepala, Menusuk Dendam, Bawa Penantian Yang Seru, Misi Jalian, Misi Cinta Kuat, Menciptakan Lusa Yang Baru, dan Neraka Setara Mata. Death Squad. Death Squad jadi salah satu band metal lokal yang terpopuler. Band ini dibentuk di kota Jakarta pada tahun 2006.
Band ini terdiri dari personel yang sudah terkenal bersama band lain, di mana formasi awalnya itu Ricky Siahaan Seringai, Stevie Item Andra and the Backbone, Boni Sidarta Tengkorak, Andian Gotrus, Siksa Kubur. 4. B-Side. Band metal Indonesia terpopuler lainnya adalah B-Side. Band ini bergenre rock, metal, dan kerap menyanyikan lagu-lagu cadas yang keras. Sejak dibentuk di tahun 1997, lagu-lagu metal terbaik dari band B-Side ini adalah antara lain Eleven Heroes, Membunuh atau Terbunuh, Mona Lisa, dan Hollow Menua. 5. Purgatory. Band Purgatory menjadi salah satu band metal terbaik Indonesia berikutnya. Band ini terbentuk di tahun 1994 dan mengusung aliran nu metal dan death metal. Lagu-lagu Purgatory banyak berisi tentang kematian dan ajaran Islam. Personil Purgatory juga dikenal selalu menggunakan topeng saat live concert. Ala-ala Slipknot gitu deh. 6. Nemesis. Band metal terbaik berikutnya adalah Nemesis, yang lagi-lagi berasal dari kota Bandung. Band yang dibentuk di tahun 2007 ini beranggotakan Rangga, Sandy, Rengga, dan Day. Single pertama dari band Nemesis adalah Angkara. Mereka bahkan sempat mendapat gelar Best Breakthrough Metal Band. Yep, itu tadi dia 6 band metal paling terkenal, terkeren, terpopuler di Indonesia versi sendi-sendi. Versi kalian apa, guys?